Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ систы Цӕгат Кавказы интеллектуалон ерысты архайджытӕ туризмы райрӕзты нысаниуӕгимӕ. Ацы аз хакатон ацыд Стъараполы. Математикон факультеты командӕйы уыд фондз адӕймаджы. Сӕ куыст баст уыди ацы къабаз Пятигорскы рапарахат кӕнынимӕ. Ӕдӕппӕтӕй ӕркасты бацархайдтой 100 студентӕй фылдӕр Цӕгат Кавказы федералон зылды 16 регионӕй. Адих сӕ кодтой дыууын цыппар къордыл. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, проекттӕй спайдагӕнӕн ис туризмы райрӕзтыл кусгӕйӕ. Здесь отрадно отметить тот факт, что ребята узнали вообще о проведении этого хакатона буквально за 3 дня, быстро сорганизовались, выехали, ну и взяли первое место. В прошлом году было намного проще, нежели в этом. В этот раз приехала со всего Кавказа. Да, вот почти команда. все регионы присутствовали. Было всего три трека. Мы выбрали первый трек, связанный с Пятигорском. Разрабатывали около 2 дней. Ну, у нас была структура и план, поэтому у нас не было особо больших проблем с этим. И мы справились, как я считаю, лучше всех.